Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík, 5 mac, 2021. Añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé koumor so koume hár aijjó burai foórai no farer. Pawar hoóde yián eto bura cis, koume faile ze honó uggúa koume, januare foijjonto eri dito no saá. Pawar hoóde yián endilla bura cis, januare foijjonto eri dito no saá. Insánor sifot januaror héçe foóñiccói, januaror sifot insánor héçe foóñiccói. Akkol, elóm, din, duniyai, Islam, iín sáf gorí neeli giyói maincótte. Yián hóbor no, beci bura hóbor. Hóbor de fottí nani didi iín telibicone Bormar ziín hoó híin, yián beci bura hóbor. Zará laik ciyar gorór, jazakallah khair. Romzan Córif óite fare aijja akéri din, Allaye toufik douk bes háli eggúa fafán. Ze zettarán gorí faijjó, héttaránor Allar mazé toufik dibou, héttarán ettót dibou. Din ibá yó beci kimoti, aijjar din ibá. Endilla woktót ei Romzanot uddá koumoré koume keéngorí zulúm gorér, hon pawar estemal gorér, en hoódde óile cis iínoré tulí rakíyum zeddúr fari. Kiyóre kiyé jonnotot no nibó, duniya yián bekar. Azan di félaiyé. Kamot hoibar baki asé dé, nomás foribar baki asé dé. Manúic hoddúr borbad giyói de yián. Ze Arkanor mazé añárar hálot oinno koume burai gorér fóñti, oinno koume añár koumoré yó fóñti burai gorí gorí zor ókkol, céñor ókkol golai di diyóre, burai goitté goitté añára Arkanottí homor mazé 14 kilomithar uor mikká uçí giyói. Alok óite óite ar alok óibar zaga nái de. Lati pong gorí Moge maille mottor añára asmanot bazi zaigói, miyulat bazi giyói. Lati Moge maille miyulat bazi giyói. Tou foijjonto zaré pawar de, híte eti no fare cis yiánoré. Pawar zaré diyé, híte estemal gorá cúru goijjé de, híte marer de lati. Aksar manúic. Héilla kudal di, kudal di, kura baite baite, tará Moge nizeo kure, procacon, sorkar diyóre, fulicor di kura, Mogeo kure, Musolmanor atabaiyo kuraba. Aijja noiya sorkar boinne hoór, tarár gín tará sorkar boni giyói. Militeri ye e bagire aníyore ainte, ainte, ainte kiyá? Arkani hé aní tarár átotte óite fare zaibogói de yián tará hoi fare agottú loti. Óite fare zaibogói de yián ibá ebbare akéri dóra de yián militerittú kiliyar kat goijjá. Ibá akéri dóra de yián. Hétolla Mogoré ziruttí tulí, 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 ainte, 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 maramari der buli hoi, hoi, añár koume biccác goré, inoré hóbor hoór. Ainte, ainte, hoçá ainne ekkuare hókumotot gosai di. Hóraf hoil de, hóraf lekí rakkíl de, inti gomot tulí loi aiccí. Mog e bagiré. Hóraf loi issán haçi diyé, haçi diya baiyé, gom, itará gom lana khai appu ibá. Añára kobul goillám itaráre. E bagiré. Aijja tará ki gorér? Fara fara dhoóñr manúic tulér. Bormar sorkare uggúa gorí diyé dhoóñr manúic, itará uggúa tulí de, tulér dhoóñr manúic. Bormar sorkare uggúa tuillé, híbaye doncór de koume bordac gorí no farér. Híbaye doncór de koume bordac gorí no farér. E bagiye zaiyóre ar uggúa tulí diyé. Iye híbaye yó doncór, uitará uggúa mari gilé goi kúb, itará ar uggúa zaiyóre mari goi. Só aziya Sandama Miyorkul Foktur elakar mazé. Yar age yó e zaga inor hotá diyan ekkán hoilam de asé. Ehóno tóra bohút soler, Coktor mazé yó E bagila sanda tuler fottí gór dhain hái failleyó diya forer, hái no failleyó diya forer. Rohingya uggúa thaim ot uiththé dé, ageyó, ar ya uiththé dé híin ó, age uiththé dé híinoreyó sanda diya forer dé. Nebedottí aijja nebedo boinná age no óibo, age dhoggún. Eintu militeri aní itaráre hótom goijjé zeéne fare ene. Ima itará sanda diya forer, itará saiya maiyafuain neká gorér. Itará zulumi no gorér, maiyafuain neká gorér. Furikká ki hoóilde, furikká maiyafuain neká goijjíl dé. Taró ibá fa, taró ibá mon zokká burai gorí no zagói, neká gorí ere fúañti loi giyíl dé, no dibó hoilé bala zuri neká goijjé dé. Lekin neká goijjíl, burai hom goijjíl, neká bicí goijjíl, hom se hom insáf goijjíl. Bormar militeri dóil no goré. Túra bohút bát salon diya foredde, sanda manda túra diya foredde, militeri aníyore ekkuare dafaiyé. Híyar baade ar gútthil, híbare túra bohút ekkuare híbare dafaiyé, samicai goitte goitte, damicai goitte goitte. Apke ya Mogottí zibá uiththé, Rohingya thaim ot ollá de honó mikká etthiya sanda tulíle duniyaiye nuaçe. Engore, tengore, rengore, rengore, rongolore, rongolore, holdi, holdi girá dor, bicí issá maincé. Aijja Cokthor mazé bicí elakat, bicí elakar mazé gorib gondattú diya foredde yián. Sanda diya foredde yián. Yaró ficcá giyói de ek bosór dóriyore. Aró héndilla Rasidong elakattú diya forer. Ar sáfi goríyore Fokthú elakar mazé ziín e bagir dhoóñr manúic asé, tará zudi aró zulúm gorédde óile, muúntu nam dóriyore hoiyúm cúndor gorí, yar age yó ebbar hoóilam. Hítara no, to, ham, tam boóut dhoilla goijjé. No, to, 10, 11, boóut hoói saiyé. Lekin hítarar zarár zulúm gorér, zulúmor hód foijjonto zettót asé, no hoibar honó rasta nái. Zulúmor fothó, zulúmor fothó, zulúmi gorédde híinor bídiyo, híinor awaz, híin zettót asé, híin no hoibar ar rasta nái. No hoibar ar rasta nái. Hétalla bóliyore boóut hoói sail, añára eén gorídde, añára de asé boóut kiyé zaiyóre, íin hoóilam de hétalla, ki hoiyé de, mosóitot zaiyóre, de asé 10 zon, 20 zon dola gorí, añárar manúic saáiya, añárattú ite tabbe gorédde noóiya, saáiya ar zon Australiattú báine fua uggúa ki, boóut dhoilla, boóut dhoilla. Ek ek zone, kissú Bangladecótti awaz ókkol tuli ainníl de asé. Lekin tarár bái beradar ókkole farailla araillare endilla zulúm gorédde gorib gonda maincóre, híin tará no dekér. Lekin uán dekédde. Zulúm goijjé de ítara duniyair maincóre ekka fúnailo. Zulúm zará háiye, hítara duniyair maincóre ekka bisar dilo, añára bicí zulúm háir. Folana folana añáráre bicí zulúm gorér. Hotá yián hoiyí de hétalla, boóut dhoilla boóut dhoilla bídiyo ókkol banail de asé yar age. Fokthú elakar mazé aññí diyan ekkán bídiyo tarálla síra banailam. Tarár zulúm koume bordac gorí no fari zanaiyé de. Apke ehón hítara zalar de zalar, ekka gorí ere becar hom, hom mikká óiye. Kiyá hom mikká óiye de óite fare Allar Rosulor de añáráre ki dhoraibó? Óite fare Allar Rosulor dhoraiyé, Allaye hedayot diyé, ya hítara sibedde ek ek gáñthir mazé ek ek zon tabbe ói roiyé de roiyé, sibedde siber, koumore decóittare, hálor dhak, gáñthor dhak, foñtor dhak, militeri tarár átot, militeri lai tabbe gorá forer, tará gorér, hín gorédde gorér. Héçe uore ya e bagi hodún zettót tulí diyé, tóile militerir sorkari foñtot ziín asé, híin eggúa doncí gilé goi, e bagiye duwá ar eggúa doncí óre zagói. Ya, hítar manúic asé héçe. Tar manúic asé, e bagir manúic asé, noóile militeriye de ekka ziyól de de, mare de, uite de, bañhá zai felaibó. Militeriye ekka mare ziyól de, fiçe tiçe ziyól de, fáñci de no de, uite ekkuare hañsa zai felaibó de, hítar pawar aró ítarattú aró beci óigiyoi. Dóri ainto hoilé bañdí ane koume. Tóu nam nohoóir, hás gorí Fokthú elakar mazé Sandama, Miurkul, aró yíantu hokkán fara, musolman fara ziín asé yá, iín elaka iínor mazé eriya. Nam geram udda só, bidiyo só, foto só, hotá só, iín bekkún di feçáiye. Tarár izzotolla no hoóidde. Zodi se, ibá Romzan, bekkúnor mukót mazé ruza asé. Allar mazé toufik douk, bekkúne dua goró, Allaye taráre hedayot douk bos, nizor koumoré zala di inottú basabouk, hás gorí, nam no dórir. Toóu zodi tará rasta íbar mazé taiyar goidde óile, ó dode uzu gorí ore hoiyum. Dhoraibálla no, yián te ekkán giya diyé de, koumoré ador goró en hoidde. Yián tarár egana uiccí ókkol asé, e bagir dhoóñr honnúa ítara no siner né? Militeri bagiye dhoóñr honnúa banaiye Bormar sorkare, ítara ki no siner né? Zulum haré gorér, hone gorér, keéngorí gorér, torika hoilla gorí gorér, hín tará faijja aijja ókkol ót fattó. Tóile hé hísafor uore tuáñra Allar hañsati, Allar Rosulore báfi nizor koumore héçe tuñí udda. Nizor koumor bútore tuñí udda, zará zulum goró tará udda. Ya, ika para gan loi dór de decór mazé. Kiyótte kiccú nái. Ene, añára te eçé gulam. Ya, ika para gan loi dór de decór mazé. Kiyótte kiccú nái. Hom se hom cesta goró, kiccú fan. Ziín hái no farer, híinoré no dónco. Allaye tuáñre eddin dóncibó. Duniyair mazé Borma elakat sugór uore dekílam doóñr doóñr tabbe. Mondu bazar ítaró, Busidongor bazar ítaró, Rasidongor bazar ítaró, Aikkafor bazar ítaró, Rengunor bazar, ek ek zon, ek ek zobanar mazé ek ek dóilla tabbe uçé. Lekin bekkínotte át théng eri diyóre hoborot zagói foré. Bekkínotte át théng eri diyóre hoborot zagói foré. Fucá kiyólla kiyé no? Fucá táile conda din, hokkán din, beçi fuainde ador goré de bazi ókkol. Maa bafe ador goré de, arailla farailla izzot goré de. Duniyawalaye ador goré de, fucá táile. Hokkán din, sirif hokkán din. Yar baade fucá keén goittá tuñí duniyaittú furai gilé goi. Honi giyé zodi Allar laanot forok, tor uore gozob forok, furai giyói. Kiyá? Itar nam fúnte estakbar bólte ehón só. Ehón zobana soler de ibár mazé. Laanot hare der? Feroinnare. Dua gorér né honi giyé? Gozob hare der? Saddaittare. Namuruddare. Héndilla burai gorí giyói de ínoré. Kiyólla burait bagi óita, Allaye tuáñrare hedayot douk bas. Nam ó no loir honi giyór, meherbani gorí, onora ze ziyót asó. Koumolla thura bohut faida ó de endilla ham goró. Yar baade dusra mottat incállah, toóu zodi onora no homot óile onorar nam bekkúnore fúnai dim de. Kiyór kessú no zaibó, fore buzá zaibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí dusra pistár mazé hóbor dir onorare.